Хотугулулинге федеральный университет, который бюрдях салага юрене рустуджон нартан, басхо юрекка документнары тутан сағалатлар. Маннык анал камыгы ясылга түеттелелер, кыгыны семестр түмігінен туйгунну, конна 3-7 күс сыната суық юрене рытча, табетер тулая, рустуджоннур кемегер төрепіттерін сүтербет, соғытоқ төрепіте бастықы группалақ инбелит боллағына басхо юрекка қапсын сөп. Белетен этаққа 2 семестр түмігінен үйе суық боллақтарына 2 курстан үйе юрене рустуджоннарға төлебүрттен басхоонор кыг бар. Белинге тургунан университет үрдінен 15 тыхынчаттан тақса устуджон үйренер әбіт боллағына 2 курстан үйе, балтара тыхынча кәренге устуджон төлебірді үйреқ үйренер. Аспыт сылтымгінен 200 чека устуджон басқа үйренер күхтамыда. Басқа үйреққа беге Министерство образования и науки РФ приказынан, 400-400 приказынан олығы рабыт. Пока жоқтарын сөп студеннар, үйренер студеннар, аспираннар. Ординатор, докторантор, магистрантор. Кто-то, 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 кто-то. Заочник, который имеет место в Арбулане.